Крадоше неки луѓи из власти. Ја вас молам да го добро послушате. Господо, односи се на Републику и на Министарство трговине, ако има некој овде. Крадоше неки луѓи из власти озбилно попричати со Комисијом за заштиту конкуренција и потрошача и објасните госпожи Мијалович да цену такси услуга максимизирана, а не како ми и град желимо прописано утврдено ценом од страна града, никога не ќе дојде до квалитета услуга кој една метропола као што е Београд и негови граѓани и сви луѓи кои долазат во Београд заслужуваат. Или е госпожо Бејалович, или е за госпожо Бејалович боле вако, кога веќе попуста при томе се прибегава разни манипулацијама, граѓани више не знаат колика е цена такси услуга и од квалитета услуга имаме само попуст и сви сиромашни касисто. Дали е тоа некој интерес или не, тоа треба да се каже. И стог разлога, господа драга, таксиски град Београда хоче да измерува свој полески обавезе, хоче да буде любозни, хоче да станка буде увек управо во нихом возил, хоче да некој почне да води рачуна на нима, и они су дел система, хоче да фирми и удруженија кои организуваат нелегален такси превоз буду кажени, неќе да они праве законе, веќе они кои су завршили школи и плачени су за тоа. Не желимо да се бавимо политиком. Ко жели да се бави политиком, нека иде со таксија. Ми желиме да радиме. И ко ќе бре луѓи да реши сви овие проблеми кои се гомилаја веќе задни 15 година уназад. Као што реков, све е веќа проблематика, а таксиста е све ближи финансиском понору. Тоест, остуваме ли још само авто да му одузме банка или лизинг компанија, ќе во најскорије време, ако се нешто не уради, неќе моќе ни тоа да плаче. Из тог разлог они тражат влагање уложено на фискални краса, јер тоа таксиста жели, али по уведено амбиенту, така да су таксисти, ја се морам да завршим овој ретроспективу, 17.2.2009 ступили генерални штрајк и после тога им е било обечено и подписано од страна 37 министра, да ќе и све што су тражили влада испунити до првот трече. Од испуњених захтева таксисти су добили следеше. Фискализацију одложено на 6 месеци. Предстоја на преговори со Министарство Рударства и Економије кој е пристало на ослобаженје од акциза и таксиста и аутопревозника за куповину горива за рад. Обечање луѓе из Муква да ќе му моќи да радимо, тој е стајамо и примамо уштерије таму где не одлужамо безбедно саобраќаја, ако сам ја тоа добро разумел, на последњем састанку и ако знак другачије каже. Имамо обечање градске власти, тој за градоначелника, да ќе се појачаме свакодневно контролама, саобраќајна инспекција, интервентни бригади, покушати да суздбие дивлје легални такси превоз во Београду. Тоа е веќе почнало да се ради од понеделка, тој е сјуче 22.2.2010, али тоа мора да трае до доношење нови законски регулативи свакодневно. Градоначелнику хвала за тоа исто свих легални таксиста града Београда, као и за готов предлог од страна града закона нацрта о лиценцама, а и за заказан састанак почетком маста со свим, така мора да кажем, прицима, везани за такси стајалишта и да ту причу брзо завршиме. Поздравио бих накоро и Министарство Трговине, као и Министарство Економије и Рударства, али би замолио остара министарства, као што су Министарство Инфраструктуре, као и Министарство Правде, да пожуре се изменам и дополнам закона, како ово мало уступак кои су направлени не би били чим више некој добронамерног министра или градоначелника, кои заиста разумеју наше проблеме и излазе нам у сусед, уредбама или неком одликом, кои су по мене много слабије кад би се одрадил еден квалитетен закон со свим пратечим елементима. Још еден под горе поменути министрима и градоначелнику хвала, али још едном инфраструктура и правдо, решите нам со што пре хитном променом и доношење нове законски регулативе, да би ми у ствари знали по вашем завршеном послу да препознамо добре таксисте, а лошо опет да препознамо и удалимо од нас. И још едно кажем, види се добра волја луѓи да се нешто уради, али дали некој овој слуху може да каже колико ми тој још време треба да чекаме. И мој став генерални е судију Пашовича, невероватно цени, не знам колко е допринео покушај суприње нелегално такси превоза во Београду, али мислим да е на неком закону боле радити 2 месеца, али да му затворимо своје дупе, и да добијамо еден много квалитетен закон, да го спратат човеки ценце и ми ќе еден велики дел наше програма решите. Хвала.